Helo a chroeso 19 y cwrs Sylfaen. Yn Uned 19, dyn ni'n adolygu a dysgu tipyn bach am orchmynion. Gorchmynion yw commands neu orders. Gorchmynion. Ac wrth gwrs, dysgwch chi'r gorchmynion yn y cwrs mynediad. Felly, tipyn bach o adolygu. Revision. Tipyn bach o adolygu. Dych chi'n cofio, gyda gorchmynion chi, dyn ni'n adio wch. You will be, byddwch chi, ac yn y commands, mae'r un ending, the same ending, wch. Triwch chi. Codi. Codwch. Ffonio. Ffoniwch. Rhedeg. Rhedwch. Aros. Arhoswch. Eistedd. Eisteddwch. Mynd. Ewch. Da iawn. Mae dipyn bach yn wahanol. A bit different. Mae dipyn bach yn wahanol. Mynd. Ewch. Dod. Dewch. Gwneud. Gwnewch. Bod. Byddwch. Dych chi'n cofio? Byddwch yn dda, byddwch yn ofalus. Da iawn. A troi. Trowch. Rhoi. Rhowch. Da iawn. Felly, yn Uned 19, dyn ni'n edrych ar dair berf arall. 3 other verbs. Tair berf arall. Mwynhau, gwrando, gadael. Gwrandewch. Mwynhau, mwynhewch. Mwynhewch. A chi? Mwynhewch y parti. A chi? Iawn. Cyfieithwch. Translate. Cyfieithwch. Enjoy the course. Mwynhewch y cwrs. Enjoy the game. Mwynhewch y gêm. Enjoy the weekend. Mwynhewch y penwythnos. Gwrando. Gwrandewch. Gwrandewch. A chi? Gwrandewch ar Radio Cymru. A chi? Cyfieithwch. Listen to Radio Cymru 2. Gwrandewch ar Radio Cymru 2. Listen to the music. Gwrandewch ar y gerddoriaeth. Da iawn. Un arall. Gadael. Gadewch. Gadewch. A chi? Gadewch eich bagiau. Gadewch eich bagiau. A chi? Cyfieithwch. Leave the dishes. Gadewch y llestri. Leave the ironing. Gadewch y smwddio. Da iawn. Felly, mwynhewch, gwrandewch a gadewch. Iawn. Nesa,
gorchmynion gyda T. Dych chi'n cofio, dyn ni'n adio a. Felly, bwyta, bwyta. Triwch chi. Codi, coda. Ffonio, ffonio. Eistedd, eistedda. Rhedeg, rheda. Aros, arhosa. Gwneud, gwna. Nawr, dych chi'n gwybod mae mynd a dod yn wahanol. Felly, dyn ni'n mynd i ymarfer mynd a dod. Mynd yw cer. Cer. A chi? Cer i'r dde. Cer i'r dde. A chi? Cer i'r dde. Cyfieithwch. Go to the left. Cer i'r chwith. Go on, go forward. Cer ymlaen. Go back. Cer yn ôl. Da iawn. So, cer. Dere. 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 A chi? Dere. Dere ma. Dere yma. Dere ma. Dere ma. A chi? Dere ma. Cyfieithwch. Come to the cinema. Dere i'r cinema. Come with me. Dere gyda fi. Come in. Dere i mewn, neu dych chi'n clywed, dere mewn. Dere mewn. Da iawn. Mewn te. To take yw mynd a. To move something from one place to another. To take hefyd yw cymryd, cymryd tablet, cymryd moddion, medicine, cymryd amser, ond to take a child to school, to take the car to garage, mynd a. Felly, gyda'r gorchymyn, gyda'r command, gwrandewch. Cer ar car i'r garage. Cer ar car i'r garage. A chi? Cer ar car i'r garage. Take the children to school today. Cer ar plant i'r ysgol heddiw. Take the book to the library. Cer ar llyfr i'r llyfrgell. Felly, i ddweud bring, dod a, yn y command T, dyn ni'n dweud dire a. Dire ar ffeil yma. Dire ar ffeil yma. A chi? Dire ar ffeil yma. A chi? Cyfieithwch. Bring the book here. Dire ar llyfr yma. Bring the letter here.
derau a'r llythyr yma. Da iawn. So dyna'r gorchmynion, y commands. Ond dwi eisiau dweud tipyn bach am y treiglo. Grandewch. Pryna'r bara, buy the bread. Pryna'r bara, ond pryna fara. Pryna fara, buy bread. Dim y. Nawr te, dych chi'n cofio, yn Gymraeg, pan mae ffurfiau cryno, short forms gyda ni, mae'r gair wedyn, mae'r object wedyn yn treiglo. Shwt mae dweud I bought bread? Prynais I fara. Ond shwt mae dweud I buy bread? Dwi'n prynu bara. Dych chi'n gweld? Pan dyn ni'n cadw prynu, well, you can still say that word prynu and have part of the verb to be in front of it. Dwi, mae e, roni, bydda I, does dim treiglad. Dwi'n prynu bara. Prynais I fara. Wel, mae'r commands yma yn short forms. Mae prynu wedi mynd, a dyn ni'n dweud prynwch neu pryna. Felly, pryna fara. Edrychwch ar y lluniau a dwedwch prynwch ar eitem yn y llun. Llun 1. Pryna laeth. Llun 2. Pryna gaws. Llun 3. Pryna lyfr. Llun 4. Pryna flodau. Ond peidiwch â phoeni gormod am y treigladau. Y peth pwysig yw gwybod y gorchmynion, y commands. A rhai newydd heddiw, mwynhewch, gwrandewch, gadewch, a wedyn cer a, dere a. Cer ar ci am dro, dere ar ffeil yma, dere mewn. A dyna ni. Hwyl fawr, ond cofiwch, os ydych chi'n mwynhau y fideos yma, dych chi'n gallu eu gweld nhw ar YouTube Dysgu Cymraeg.